Gonmu. Jahat, Claire. Nih, duitnya. Loh, kok harganya turun? Turun gimana? Kemarin nggak segini. Mas, plastikmu bekas pembungkus racun. Berbahaya. Lah tadi plastik bekas pembungkus mayat kok lebih mahal? Memang harga plastiknya sih murah, tapi yang mahal amalnya. Rusaknya. Non, jotannya kurang enak, no. Amin ini kabelnya nih kelihatannya nih lepas nih. Ah, segala kabel beginian aja mesti aja juga nyekerjain. Kan ada babe. Enak aja lo. Percuma dong gue punya anak laki. Masa soal begitu aja mesti gue yang turun tangan. Ya, udah deh, betulin depetan nih. Punya mau ngejahit nih. Oh, ininya nih. Bentar, Dik, ya. Sabar ya, Dik. Mak mau ngelarin jahitan yang diambil besok nih, ya. Aduh. Aduh, Mak. Pusing, Mak. Aduh. Aduh. Pusing. Aduh. Pusing. Dik, lebih baik kita ke puskesmas ya. Nggak mau, ah. Sidik takut diinjeksi. Ke apa-apa, Dik. Sidik biar cepat sembuh. Sidik mau asal dianterin sama Bang Mamat. Bang Mamat lagi repot. Kita pergi berdua aja ya. Nggak mau, ah. Iya deh. Ntar kita samperin Bang Mamat ya. Ya? Dah, beres deh, Nyak. Penjotnya hati-hatinya, jangan kenceng-kenceng, ntar jadi rusak lagi. Ya, maklum aja, namanya juga mesin udah tua. Jamak aja kalau dia rusak melulu. Babe lu nih, Nyak minta dibeli jang baru, belum-belum juga dibeliin. Janji melulu. Enak aja lu ngomong. Apa-apa beli, ngirit dong. Lu kira gampang nyari duit? Ya, yang gampang sih gampang. Babe aja yang susah cari duit. Lu mau makan nih? Biasa, kandang kambing. Ya Allah, kambing lagi, kambing lagi. Mak, terus Mak, nggak mampir ke rumah Bang Mamat. Udah telat, Dik. Ntar juga Bang Mamat ngusul, ya. Oh, Fatimah, mau kemana? Abang mau ke puskesmas, Bang. Puskesmas? Si Sidik sakit. Biar cepet baik, Bo, ya. Doain ya, Bang, ya. Iya. Ya, Bang. Moncos. Cos. Kemana si Moncos? Moncos. Ya, Bang. Gila lo. Gua cari di kandang kambing ada di sini. Emang kenapa sih? Si Beken udah lo kasih makan belum? Udah. Lagian kerja mondar-mandir melulu. Dari kios ke kandang kambing. Dari kandang kambing ke kios. Ke Kertalangsir. Ah, segitu aja berhitungan lo. Ya, bukan begitu, Bang. Abang tadi datang telat sih. Telat kenapa? Tadi Po Fatimah sama Sidik lewat sini. Lewat sini dia mau kemana? Katanya sih mau ke puskesmas. Sidik sakit, Bang. Hah? Naik apa? Naik apa? Jalan kaki. Sidik digendong. Susul sana, Bang. Kasihan. Ntar apa kata orang? Ya, abang apa kata orang melulu. Abang paye. Udah sana jalan. Iya deh, ntar gue susul ke sana ya. Tapi ntar kalau nyak gue nanyain gimana dong? Alah, abang kayak kurang akal. Biar nanti saya yang bilang, abang lagi beli pupuk. Iya juga ya. Sepeda mana sepeda? Noh, belakang kios. Gue susul ya. Iya. Masih jauh, Mak. Sebentar lagi juga nyampe. Tuh. Bang Mamat kok belum nyusul, Mak? Sebentar lagi ya. Iya. Mancos, gue susul ya. Iya, mumpung ada kesempatan. Ntar kalau nyak gue tanya, lu bilang apa? Beli pupuk. Iya, pinter lah. Gue berangkat ya. Sukses, Bang. Iya. Doain. Ya, modalnya sepeda doang. Silakan Ibu, tunggu di ruang tunggu ya Bu ya. Terima kasih, Pak. Ya, kembali. Ma! Mama! Mama? Kemana sih ini anak? Cas! Ya, Nyak. Sini lo. Ya, Nyak, ada apa, Nyak? Si Mamat kemana? Mesin rusak lagi, noh. Bang Mamat. Beli pupuk kalinya ke pasar. Beli pupuk? Pupuk masih banyak. Pupuk merek apa lagi yang dicari? Merek Ati kalinya. Beh, merek Ati mana ada? Ada, Nyak. Cos, lu bisa betulin mesin kagak? Bisa, Nyak. Ah, yang benar. Bisa ya? Bener, Nyak. Tempo hari aja beca ayo bongkarnya. Jadi bisa? Iya. Nah, sekarang lu betulin deh mesinnya ya. Yuk. Nyak. Makanya, Sidik mesti ingat. Kalau pulang sekolah jangan main melulu di lapangan ya. Iya, Mak. Jadinya kan sakit. Mak yang susah. Pulang sekolah, Sidik masuk dulu sebentar ya. Tidur siang ya. Iya. Ya, ini mah ecel, gampang. Begini aja Nyak nggak bisa. Wetiosnya gue cabut. Aduh, keras amat lagi. Nah. Oh, setir mobilnya. Dia kemana ya? Puskesmas mana dia pergi? Waduh, gua nyasar nih. Mak, Bang Mamat bohong ya. Katanya mau datang nganterin Sidik. Bang Mamat lagi ngurusin dagangannya, Dik. Tadi Mak bilang Bang Mamat belum nyusul. Ntar ya, kita tegur dia ya. Iya. Aduh, keras amat lagi. Ya ampun, lu kenapa mesin gua diberantaknya semua begini? Kan mau betulinnya. Betulin sih betulin, tapi jangan diberantakin semua. Ya supaya ketahuan penyakitnya, supaya tuntas gitu. Hah, yang rusak kan cuma pedalnya doang. Kenapa yang kagak rusak lu berantakin juga? Gile nih anak nih. Lu bisa betulin apa kagak sih? Bisa. Ini saya bongkar bisa. Bongkar sih gampang. Masangnya lagi lu bisa kagak? Kalau pasang lagi, ya ntar dulu. Kalau nggak lupa sih, ayo bisa. Kan pertama ayo udah bilang, kalau bongkar ayo bisa. Lu jangan gila lu ya. Hah? Lu jangan gila. Lu bisa pasang lagi apa kagak? Lu bisa betulin apa kagak? Bilang terserah. Ya. Kenapa sih, Nyak? Lu lihat dong nih, lihat. Yang rusak kan cuma pedalnya doang. Nah dia bongkar semuanya nih. Hah? Itu sih salahnya juga. Tukang mandiin kambing disuruh benerin mesin. Ngaco deh. Ini semua gara-gara si Mamat. Betulin mesin belum beres, dia udah pergi. Awas lo, pulang gua kupiak lo ya. Fatimah tuh. Itu Bang Mamat. Sidik sakit? Iya, Bang. Ini baru pulang dari puskesmas. Itu dia. Tadi abang susul nggak ketemu. Bohong, Bang Mamat. Bohong. Shh. Bang Mamat nggak pernah bohong. Abang susul tadi abang nyasar lewat sana tadi. Sidik pindah sini, kesian emak keberatan tuh, ya? Enggak, Bang. Saya masih kuat. Enggak ah, Sidik pengen diboncengin Bang Mamat. Iya, sini, naik. Naik. Ya, tuh kan? Ayo. Tadi ke puskesmas ya? Ya. Udah mendingan sekarang? Udah. Kalau kagak bisa, jangan belagak pinter. Rusak gitu mesin gua. Hah. Iya, Nyak. Ayo salehnya. Mau saya kan nulungin, Nyak. Makanya jadi orang jangan sok. Mana sih si Mamat? Gini hari belum pulang juga. Beli pupuknya. Sini loh. Nah, lihat nah. Nah, lihat nah. Hah? Apa lu bilang? Beli pupuk. Mata lu bentek yang lebar. Pupuk apa? Nah, lihat tuh. Pupuk apa? Pupuk jande. Udah, Nur, jangan marah-marah. Ribut aja malu kan. Nur. Yah, Bang Mamat ada penyakit di luar sini. Jalan sini sih, Bang. Nggak lewat kios kembang. Enakan jalan sana, Dik. Rata. Sini nanjak. Iya, Bang. Lebih deket lewat sini, Bang. Bang, bang. Noh, lihat noh. Anak kagak mau denger apa kata orang tua. Oh, kagak malunya. Jalan sama jande. Biarin deh, Nur. Daripada dia gile. Ah, kagak. Ay, kagak demen. Ah. Mat! Abis beli pupuk ya? Iya, Nyak. Oh, ini pupuk kandangnya. Jangan pindahin, berat. Enggak, Bang. Dikit lagi juga nyampe kok, Bang. Makasih, Bang, ya. Berat. Dasar si Mamat aja yang goblok. Sampai perempuan aja ngesor amat. Jangan begitu, Nur. Kita jadi orang nggak boleh dendam. Abis. Kalau ayah inget dulu waktu si Mamat dihina sama nyanyi si Patime. Ingat nggak waktu dia bilang, Patime, ngapain lu pacaran sama si Mamat? Goblok apa dia? Lu mau makan kembang doang? Hah? Kalau lu kawin sama dia, lu bakal sengsara. Abang sakit kagak dibilang begitu? Udah deh, Nur. Entukan dulu. Kita nggak boleh dendam. Dendam itu bukan sifat orang yang beriman. Udah deh, Abang pulang deh. Buru deh, Bang, pulang, Bang. Ntar maknya marah lagi. Terima kasih, Bang, ya. Tapi... Kagak malu si Mamat nganterin si Patime. Apa dia kagak punya perasaan? Kalau dulu dia dihina sama nyanya si Patime. Wah, kalau begitu sih nggak ada habis-habisnya, Nur. Nur, ingat, kita sebagai orang yang beriman bersaudara. Saudara dari mana? Dari Hong Kong. Wah, begini nih kalau orang kurang ngaji. Nur, Israel sama Palestina aja mau akur, mau berunding. Masa lu kagak? Masya Allah. Bang. Ya, tadi kenapa lewat sini? Sama aja luar dari pengebuk. Nggak tahu deh, gua nggak tahu. Mat, sini lo. Ayo, Sis. Ya, isinya. Ada apa? Lu berasa saleh ya? Iya, Nya, ayah saleh. Ngapain lu? Pakai nganter-nganterin si Patime, hah? Lu ngebohongin nyak lu. Pakai bilang mau beli pupuk, Taunya lu pergi sama itu jande. Bukan begitu, Nyak. Sidi kan sakit. Perlu dibawa ke puskesmas. Ayah ngikut nganterin. Apa itu saleh? Tapi dulu kan lu dihina sama nyanya si Patime, hah? Apa lu kagak sakit hati? Udah deh. Yang dulu nggak usah diungkit-ungkit lagi. Diam deh, abang jangan ikut campur. Maaf, Nyak. Bukan ayah ngelawan, Nyak. Allah kan memerintahkan supaya kita amar ma'ruf nahi mungkar. Berbuat kebaikan, melarang pekerjaan maksiat, dan berbaik-baikan sama tetangga. Alasan aja lo. Kate aja lu masih naksir sama si Patime. Ayah boleh naksir sama dianya, tapi dia kan belum tentu mau sama ayah. Artinya belum tentu ayah jadi sama dia. Nya nggak usah khawatir. Kalau begitu, Babe nggak mau ikut campur. Yang penting lu selamat. Iki nggonmu. Jahat, Claire. Nih, duitnya. Loh, kok harganya turun? Turun gimana? Kemarin nggak segini. Mas, plastikmu bekas pembungkus racun. Berbahaya. Lah tadi, plastik bekas pembungkus mayat kok lebih mahal? Memang, harga plastiknya sih murah. Tapi yang mahal amalnya. Sedekah buat orang yang meninggal. Amal-amal. Gue yang rugi. Yuk. Bawa sana, Jok. Ya. Diatur ya, yang baik. Jangan dicampur beling. Ya. Turosan plastik. Mas, Loh. Mau beli ini nggak? Loh, ini kan kursi baru, Mas. Ya jelas baru, Mas. Baru kemarin aku beli, Mas. Mas, saya cari barang bekas, bukan barang baru. Itu kan cari plastik. Iya, cari plastik. Ini plastik apa oncom? Ya plastik. Ya sudah, beli. Loh, kok maksa? Situ mau beli berapa? Nggak, Mas. Ini barang baru mesti harganya mahal. Situ mau bayar berapa? Loh, kok maksa? Kalau boleh Rp2.000 lah. Ya sudah, bayar sini. Yang penting barang ini terjual. Pokoknya aku tidak mau melihat barang ini lagi. Loh, memangnya kenapa? Gara-gara barang ini, istri saya keguguran. Kenapa begitu? Lah iya, istri saya kesandung. Terus jatuh duduk, lalu keguguran. Oh, begitu. Bintil, bae. Gimana toh kamu? Ngikutin aja. Kan Tut Wuri Handayani. Kalau Tut Wuri Handayani bukan begitu. Harusnya kamu di jalan sana, saya di jalan sini. Dapatnya banyak. Tapi kalau dua-duanya di sini, barangnya dapat sedikit, masih dibagi dua lagi. Lah saya kan masih training. Ya sudah, kamu yang jalan sini, aku yang jalan sana. Piye toh? Benci aku. Ben toh? Nyangkut. Apa? Iki keliru. Setan. Kosong, sampah. Rezeki. Punya apa? Ini saya punya. Loh, saya punya siapa, Wong? Ini saya punya. Ini katanya. Kok diambil? Jangan sembarangan ya. Cari sendiri. Udah, loh, iya Pak. Kok Kok saya punya? Loh, kok ngantem? Ini saya punya. Saya punya, punyanya siapa? Sembarangan. Punyanya siapa? Loh, oh iya dekat ya. No nekat piye? Awas, awas kamu. Awas, awas. Orang tua berani ya kamu? Alah. Kalau ngikutin aku awas kamu. Yo tak ikutin terus kowe. Ngikutin terus. Jangan ikut. Ikut terus. Pak, loh, lihat lagi. Loh. Nyak, bentar lagi kan ayah mau ulang tahunnya. Boleh ya ayah mau ngundang teman-teman sekolah? Alah, lah gak lu kayak Belanda aja pakai peste-peste. Ah, nyos sih ah. Kayak kagak tahu zaman sekarang aja. Perlu dong, Nyak. Ayah kan sering nih diundang sama teman-teman yang ulang tahun. Sekarang gantian, giliran ayah yang ngundang, oke? Okay? Sejak bujek, gue belum pernah ulang tahun. Babe sih emang orang kuno. Lagian, emang Babe tahu kapan tanggal lahirnya Babe? Ya kata Babe gue sih, gue sendiri juga nggak tahu. Katanya gue lahir bareng sama kapal Belanda yang jatuh di Gang Cendol. Sedekah aja, selamatan. Kagak pakai peste-peste. Tadu pada dangse-dangse lagi. Ah, nggak mau ah. Pokoknya biar kecil-kecilan ayah mau dipestein. Kagak pakai, selamatan aja. Undang deh tuh tetangga-tetangga. Bikin nasi uduk kek, nasi ulam kek, nasi kuning kek. Ah, nyak. Tahun ini aja deh. Ntar kesananya nggak lagi deh. Iya deh. Tapi lu jangan macem-macem. Ntar lu pakai minum-minuman keras lagi. Lu mabok-mabokan. Gua nggak demen tuh. Cihuy. Beres, Be. Beres? Beres apaan? Ada satu lagi syaratnya. Apanya? Kagak ada tiup-tiupan lilin. Itu kan adat Belanda. Ah, ini nih. Sama aja nih kunonya sama Babe. Itu kan adat dunianya. Orang ulang tahun tiup lilin tuh udah biasa. Masa mesti tiup balon? Biarin. Pokoknya mau kagak ikutin syaratnya. Kalau kagak, kagak jadi pesen. Iya deh, Nyak. Be, bagi duit deh, Be. Buat beli kosmetik sama baju baru. Alah, pakai aja bajunya ngade. Kan masih bagus-bagus. Idih, malu dong. Masa ulang tahun pakai baju yang lame? Ntar apa kata teman-teman aye? Kemauan. Waduh, bisa tekor bandar kalau begini. Belum alat kosmetiknya. Udah deh, lu pakai bedak dinginnya lu aja. Ya, itu lagi. Nggak mau. Bedaknya kan bedak bangkuang. Dingin tahu. Oh. Udah deh sana, rendam cucian biar besok bisa dicuci. Ya. Tapinya oke kan? Yes! Moncos. Ya, Bang. Kayaknya belakangan ini karangan bunga merosot. Jarang ada pesenan. Kenapa ya? Mananya tahu, Bang. Biasanya sih kalau musim perkawinan, resepsi, ulang tahun, banyak yang pesen karangan bunga. Tapi sekarang jarang banget loh. Yang kali orang-orang sekarang pada seneng kembang plastik, Bang. Daripada kembang beneran. Sebab kalau kembang plastik lebih awet. Nggak pernah layu. Bener juga ya. Tapi yang jelas sekarang nih orang kondangan ganti pakai angpau. Lebih cepet, praktis, agak mubazir. Iya, mending juga pakai duit aja. Lebih gampang digunain. Daripada kado. Ntar dijualin. Mana murah lagi. Iya juga. Lu kebanyakan ngobrol, lupa ambil air. Oh, iya. Ke sana. Ya, ambil air, Bang, ya. Iya. Rupanya Bang Mamat masih cinta sama Po Patime. Ile, rajinnya. Bang Moncos. Mau ngapain? Mau ambil air buat nyiram kembang. Oh. Nanti bantuin ayah majang-majang ya. Mejeng? Lu suka mejeng? Enak aja sih dia, bukan mejeng. Majang. Emang mau ada apa? Pasti perkawinan lu ya? Pas saya kawin, abang yang bener aja. Aye mau ulang tahun. Oh, selamat. Selamat apa? Antar dulu, bukan sekarang. 2 hari lagi. Ingetin Bang Mamat ya. Bilang aja sendiri. ampun, Mas Polo lagi ngapain? Lah iki lagi nyambut gawe, Bang. Apa kabar, Polo? Baik, Bang. Beginilah Halimah. Mas Polo, besok kan Halimah mau ulang tahun. Jangan lupa Mas Polo datang aja ke rumah ya. Halimah ulang tahun. Waduh, selamat kalau gitu. Makasih. Awas loh, jangan sampai nggak datang. Pokoknya Polo pasti datang. Asal nggak malu ngundang pemulung aja. Jangan ngomong begitu. Di mata Allah semua makhluk sama, kecuali amalannya. Ya? Amin, Bang. Ya, mari. Bang. Jangan lupa ya. Salam Mama Moncos ya. Abang jadi orang kagak tegas sih. Mestinya si Halimah dilarang jangan pakai pesta ulang tahun segala. Ya, sekali-sekali kan nggak apa-apa, Nur. Lagian udah janji cuma sekali ini doang. Kesananya kan nggak lagi. Perasaan dari dulu ayah kagak pernah diulang tahunin. Nur, Nur. Bagaimana lo mau dipestain? Nah, tanggal lahir lo aja gelap, nggak ketahuan. Sama sama gue. Dulu paling-paling diakekain. Potongin kambing atu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gini hari baru datang. Belanjanya ke pasar mana sih? Beli apaan aja lo? Ya, Senya. Buat persiapan besok ulang tahun. Mat, lo beli apa, Mat? Celana dalam. Celana dalam? Gue kira lu beli dasi sama baju baru buat ulang tahun besok. Emang siapa yang ulang tahun? Mat. Gua ngerti yang ulang tahun si Halime. Tapi lu juga kudu dandan rapi. Besok kan banyak teman-teman si Halime pada dateng. Nih, termasuk si Titin. Pokoknya gua kagak mau tahu. Besok lu mesti dandan abis-abisan. Mat. Nggak usah. Yang biasa-biasa aja. Ya udah, ah. Tenangnya, tadi waktu ayah beli kosmetik ini, ayah lihat dasi. Ayah beliin deh buat Bang Mamat. Wah, bener. Pinter juga lo. Biarin besok gue dandanin abang lo ya. Simpen, simpen dulu ya, Nyak. Beres dah. Nur, lu jangan paksain Mamat begitu. Lu mau ntar si Mamat bengong lagi?